Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yar mazé bim mazé hoddé Robi Alom ar Háfez Yaser, Hedayatullah, Ruwaida ar Ruksana, oinno bái boin ókkol zará asó tará beggúnore hoóir. Bim mazé hoddé, "What is this?" Ibá ki? Tóile eçé tuáñra kiyal goró, ek nombor ma ki diyé, hollar ikká icára goijjé wa. Tóile it is his neck, NECK, neck. Ibá ítar neck, mani ibá ítar gola. Hotá buzí faijjó niya? Tóile tuáñra e hátar mazé number 2 lekíba. Number 2 lekíyore "What is this?" lekíba. Ibá ki? Tóile ibá ítar tir ibá de asé, ítar buijjón mazé icára gorí dehá diyé wa. Tóile it is his thumb, it is his lekíyore thumb lekí diba. Yar number 3 lekíba hátar mazé. Hátar mazé number 3 lekíyore "What is this?" yián lekíba. Ibá ki? Tóile number 3-r tiror matá hoikká saiyum añára. Ítar cáhadotor ol zibá asé ikká. Tóile it is his finger. It is his diyore, em mazé mane it is his finger diyum de, juab lekíyum de. Tóile yá 4 nombor lekíyum. 4 nombor lekíyore, "What is this?" Fottí mazé fottí nombor lekíyore, "What is this?" lekíyum. "What is this?" lekí baade tiror matá hoçé saiyum, añçur mazé. Tóile añçur ki hoó? Knee hoó. Tóile juab lekíyum de, "It is his knee." It is his diba, knee diba. It is his knee. Ibá ítar añçu. 5 nombor lekí baade, "What is this?" Yián ki? Tóile tiror matá asé hoçé, théngor ikká yá. Tóile juab lekíyum de, "It is his foot, FOOT, foot." Yián de asé ítar théngor tolla. Hotá buzí faijjó niya? 1 nombor lekíba, "What is this?" diba, "What is this?" diba, 1 nombor tiror matá hoikká ki saiba. Yián de asé, "It is his neck." Number 2 lekíyore, "What is this?" lekíba. Tóile ibá ki? Tóile it is his thumb, ibá ítar buijjol. Number 3 lekíba, "What is this?" Yián ibá ki? Tóile it is his finger, ibá ítar cáhadotor ol. 4 nombor lekíyore, "What is this?" lekíba. Ibá ki? Tóile it is his knee, ibá ítar añçu. 5 nombor lekíba, 5 nombor lekíyore, "What is this?" Yián ki? Tóile it is his foot, yián ítar théngor tolla. Buzí faijjó niya? Tói lekí diyé aiccó, Robi Alom. Bec komot dile aññí dim, incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.